Dios te bendiga. William y yo queremos darte la bienvenida al servicio de hoy. Qué alegría que estés con nosotros. Sabemos que cuando ponemos a Dios en primer lugar, Él cumple sus promesas y guía nuestros pasos. Queremos el día de hoy, mientras que te acercas a Dios, que Dios te hable a tu vida, hable a tu corazón y también que te dé la sabiduría para tomar sabias decisiones para tu vida y para tu familia. Estás tomando la mejor decisión cuando pones a Dios en el centro de tu vida. Así es. Realmente es un gran honor poder contar con toda nuestra comunidad cristiana, nuestra familia en la fe, a través de las redes sociales, Facebook, YouTube y otras. Como decía Mónica, es una gran verdad. Dios quiere bendecir tu vida. Dios quiere cambiar el destino de tu vida. Tu corazón está herido, tu corazón vive momentos difíciles. En Jesús encontrarás paz y tranquilidad. Queremos invitarte para que junto con nosotros vivas una experiencia reconciliadora, transformadora. Experimenta la paz que da Jesucristo. Queremos invitarte. Somos Ipúa. ¿Quieres saber más de nosotros? Visítanos en nuestra página web. Gracias por acompañarnos y disfruta del servicio. Jezus, wat een krachtige naam heeft hij. Wat een krachtige naam heeft hij. De naam van Jezus, onze Heer. Wat een krachtige naam heeft hij. Niets is aan hem gelijk. Wat een prachtige naam heeft hij. De naam van Jezus. You have no rival. You have no equal. Now and forever, God, you reign. Oh, yours is the kingdom. Yours is the glory. Yours is the name above all names. What a powerful name it is. What a powerful name it is. The name of Jesus Christ, my King. What a powerful name it is. Nothing can stand against. What a powerful name it is. The name of Jesus. What a powerful name it is. What a powerful name it is. The name of Jesus Christ, my King. What a powerful name it is. Nothing can stand against. What a powerful name it is. The name of Jesus. What a powerful name it is. The name of Jesus. What a powerful name it is. The name of Jesus. Worthy is God Almighty, who was and is and is to come. With all creation I sing praise to the King of Kings. You are my everything, and I will adore you. Holy, holy, holy Oh, E ta is santo, the Lord God Almighty, Nos Dios ta santo who i grandi. was and is and is to come. Lamchi di Dios ku a muri pa nos. With all creation I sing Eksaltá. praise to the King of Kings. Aleluya. You are Oh, my Santo everything, Dios. and I Oh, will bo ta grandi, adore you. Holy, holy, Oh, nos holy alabamos, is the Señor. Lord God Almighty, who was and is and is to come. With all creation I sing praise to the King of Kings. You are my everything, and I will adore you. Holy, holy, holy is the Lord God Almighty, who was and is and is to come. With all creation I sing praise to the King of Kings. You are my everything, and I will adore you. Oh Santo, bo ta mi Dios. Oh Santo, bo ta Señor. Abo so meresé gloria. Abo so meresé alabansa. Abo so meresé adorashon. Oh Señor Jesús. Abo ta nos Rei. Abo ta Rei di Reinan, Señor. Henter kreashon ta kanta santo na bo nòmber. Oh Santo, Santo Dios. Oh maravioso Jesús. Aleluya. Oh, nos tin un Dios grandi, rumannan. Mi no sa si bo ta komprondé e magnitut di e Dios ku nos tin. No ta kualkier Dios. So anos no ta adorá un Dios morto, no, nos ta adorá e Dios ku ta biba i ku ta reina pa semper. Den e lugá akinan tin un Dios ku tin tur poder, ku tin tur sabiduria, ku tin tur konosementu. E no tin límite. E ta e Dios ku a hasi tur e kreashon, tur e kosnan bunita ku nos por wak. Esei ta e obra di nos Señor. Nos tin un Dios grandi, rumannan. I ora nos presentá dilanti di dje, nos tin ku sa i ta konsiente dilanti ken nos ta. So nos no ta kual dilanti kualkiera, no. Nos ta dilanti di Dios. Amèn. Rumannan, ban hasi un orashon awe mainta. I ban pidi Señor pa e nesesidatnan di su pueblo. So nos tin un Dios ku tin poder, amèn. I den e orashon aki tambe nos ta bai hasi un orashon pa e ofrenda di Señor di biaha, pa sea Señor bendishonando nos, amèn. E luna aki nos ta papiando di mayordomia, amèn. I nos sa ku nos ta duna di loke nos a risibí di Señor. Sina ku ban pidi pa e nesesidatnan, pero di biaha nos ta bai pidi pa e bendishoná e ofrenda ku nos ta bai duna awe mainta. Tata Santu Marabiyoso Hesus, Tata Selestial, nos ta dilanti di Bo, Señor Jesucristo. Dios, abo ta grandi, Bo ta marabiyoso. Dios, nos ta presentá dilanti di Bo e nesesidatnan di Bo pueblo, Señor. Abo konosé, Tata Selestial, e problemanan, Señor, e lucha, difikultatnan ku kada un di mi rumannan por tin. Dios, si tin algun enfermedat di nan kurpa, Abo ta e dòkter di dòkternan, Señor. Abo tin e kontrol di tur kos, Señor. Sea Abo kumpliendo e boluntat den kada un di mi rumannan, Tata Selestial. Awe mainta, Señor, nos ta duna Bo danki tambe pa nos ofrenda, Señor. O Dios, nos ta duna Bo di loke Abo a duna nos, Señor, di loke nos a risibí di Bo man, Tata Santo. I nos ta duna Bo danki, Señor, pasobra Bo a bendishoná kada un di nos, Señor Hesus. Pasobra Bo tin nos yen di rikesanan i abundansia, Señor. O Dios, pasobra nos tin Bo presensia, Señor, nos tin tantu kos, Señor, ku Bo ta duna nos, no solamente den material, Señor, sino den e goso, e pas ku Bo ta duna na nos bida, Señor. O nos ta duna Bo danki, Tata Santu, den nòmber di Hesus. Amèn i amèn. Wèl, rumannan, ku un gloria Dios boso por tuma asiento. Nos ta pidi nos ruman Judith y nos ruman. La iglesia del Señor sigue la visión de Cristo. La visión de Cristo siempre fue estar en medio del pueblo, en medio de la multitud, en medio de las necesidades que ellos vivían. Y esa sigue siendo la misión de la iglesia. Nuestra iglesia propende por seguir reflejando la misión de Cristo en el amor a los perdidos, en rescatar a aquellos que necesitan una ayuda, en guiar a los que están perdidos, instruir a los que no saben, es restaurar familias, restaurar vidas, sanar hogares. Esa fue la misión de Cristo y es la misión que nosotros como iglesia queremos seguir brindándole a Aruba y a la sociedad de nuestro entorno. Bueno, nuestra visión es apuntar realmente a contribuir con la necesidad de Aruba. La principal necesidad de Aruba es conocer a Dios. A partir de allí la vida en la familia, en los hijos, en la relación de pareja, en el, en el entorno en que nos movamos, en el entorno social, económico, administrativo, cualquiera sea, será diferente. Mientras una sociedad tenga claro quién es Dios y cuáles son las enseñanzas que Dios a través de su palabra quiere que nosotros tengamos, esa sociedad será diferente. Pues nuestra visión es llegar a Aruba con un mensaje, un mensaje de Jesucristo. ¿Y cuál es ese mensaje? El mensaje de esperanza, el mensaje de salvación, el mensaje de cambio, un mensaje que transforma, un mensaje que trae paz, un mensaje que cambia la vida del ser humano. Hacia ahí apuntamos con nuestra visión. Nos enfoca realmente a la historia. Nosotros somos, venimos de la Iglesia Pentecostal Unida de Colombia, una iglesia con una visión misionera, yo diría, impresionante, como la palabra más apropiada, porque es una iglesia que desde sus inicios nació como una misión y desde ese entonces hasta el día de hoy no ha parado de hacer misión. Y al día de hoy nuestra iglesia en Aruba es producto de esa misión de la iglesia en Colombia. Ya son 25 años de estar desarrollándose la obra del Señor aquí en Aruba, inicialmente con nuestro hermano Elkin y su familia, posteriormente el hermano Orlando Córdoba y su familia. Y hace 14 años, por la gracia de Dios, Dios nos permite a nosotros seguir en ese mismo desarrollo, en esa misma línea que desde nuestros inicios y antes de nuestros inicios, con la misión que nos envía, hemos venido trayendo. Y hoy tenemos que decir, estamos frente a una iglesia consolidada, estructurada, una iglesia que realmente ha aprendido a amar a Dios y en esa línea ha aprendido a servir a Dios, ha aprendido a tener el sentir que tiene Dios en favor de los perdidos. Es así que trabajamos con niños, con adolescentes, con jóvenes, con damas, con caballeros, con los hermanos o hermanas de la tercera edad. Es así como trabajamos por los de afuera que todavía no conocen a Dios. Es así como trabajamos por la familia. Es así como trabajamos supliendo las diferentes necesidades. de la vida de las personas, pero muy enfocados inicialmente y primordialmente porque todo esté en la línea de lo que Jesucristo quiso que nosotros conociésemos. Esa es la iglesia que tenemos hoy, pero venimos de esa historia. Ku alegria, ku actitud. Mi ta kere dos aña pasá nos a bai Colombia y despues el a bisa mi, Pastor, ki dia nos ta bolbe bek? Pastor, ki dia nos por, nos ta bai atrobe? Mi a keda gusta bai Colombia. Amén. Gloria na Dios. Mi ruman y mi amigo, esey ta e actitud ku cada un di nos mester tin den su bida. Amén. Mi kier pidi pa cada ruman ban haci oracion pa nos ruman Rita. I nos lo bai deseá pa nos ruman hopi bendishon, tambe pa su famia e ta un bendishon asina grandi. Amén. I pa kada ruman ku ta hasi aña nos, mi no sa unda e list a keda. Tin algun otro persona ku a kumpli aña siman aki? Nos ruman Daylon ayera, danki. Nos ruman Daylon ayera el a hasi diesocho aña. Amen. Amen. Tambe bendicion pa nos ruman Daylon. Gloria na Dios. Nos ruman Julian Guevara, nos ruman Olga, nos ruman Cecilia, nos ruman Sandra Aguirre, nos ruman Estefania, Nos ruman Carolina Verdugo. Amén. Tur e rumannan aki nan a haci aña. Oh, e e yu di nos ruman Libardo, nos lo bay pidi Dios e su bendicion pa cada un di nos rumannan. Amén. Danki Dios, danki Tata Santo, danki Señor. Awe mainta Dios eterno nos ta reconoce Ku abo ta Dios, ku abo ta Señor di señornan i Rey di reynan, Señor. Tur kos, Señor, ta den bo man. Nos bida mes, Señor, ta di bo. Nos tempu, nos salú, nos kurpa. Señor, abo ta doño di tur kos. I awe mainta, Señor, nos kier bisa bo danki. Danki Señor pa cada un di nos rumannan cu ta haci aña Señor. Nos ruman Rita Dios, danki pa su bida Señor. Danki pa su salud, danki pa su actitud, pa su disposicion Señor. Nos ta pidi bo Señor pa nos ruman bendiciona su bida Señor. Oh Dios nos ta pidi bo pa nos ruman Daylon Señor. Oh Dios el a haci diesocho aña Dios. El a bira awo Un homber cu responsabilidad, cu actitud. Dios guia cada paso di dje, cada decision cu e ta tuma den su bida, Señor. Mi ta pidi Bo dunele sabiduria, Señor. Duna conocimento, guia su bida, Señor. O Dios eterno, cada paso di nos, cada decision cu nos ta tuma, nos mester di Bo, Señor. Cada ruman cu nos a menciona su nomber caba, Señor. Mi ta pidi Bo Bo bendicion pa cada un di nan. Bendiciona su bida, su caminda y tur cos di cada un di nan, Señor. Bo bendicion, Bo gracia, Señor. Den nomber di Jesus. Amen y amen. Gloria na Dios, gloria na Dios. Cuanto di nos ta desea bendicion pa nos rumannan cu ta haci aña awe y siman aki? Amen. Hopi bendicion. Amen. Gloria na Dios, gloria na Dios. Bon rumannan, nos lo bay lesa Dios su palabra awe mainta. Amen. Gloria na nos Dios. Amen. Buki di Lucas capitulo 9 vers 23 nos lo bai lesa e palabra di Dios. Amen. Lucas capitulo 9 vers 23. Amen. Lucas capítulo 9, vers 23. Amén. Palabra di Dios ta bisa asina. Eh, Nos ta kla ku e translate tambe? Nos lo bai lesa palabra di Dios. Amen. Palabra di Dios ta bisa asina, Anto el a bisa nan tur, Si un hende ke sigui mi, e mester lubidá su mes, hisa su krus tur dia i kiko? I e mester sigui Dios. Gloria na Señor. Bon rumannan, mi kier invitá boso pa tuma asiento. Gloria na Dios, gloria na Dios, gloria na Dios. Rumannan y amigo cu ta akinan awe mainta, tur luna nos ta bin cu un topico diferente y pero henter e luna nos ta siña over di dje. Amen. Y pa e luna aki nos a bin cu un topico cu ta pa mi ta hopi importante, ok, pero semper mi ta bisa mescos no. Si mi ta siña di doctrina e ta hopi importante, si nos ta siña di liderazgo e ta hopi importante, si nos ta siña di sirbi Dios e ta hopi importante. Pero e topico aki tambe tin un importancia asina grandi. Pasobra e tin ku wak ku nos administrashon di bida. Amén. Nos ta hende ku ta administradó. Amén. Den idioma griego, no lubidá, Beibel a wòrdu eskribí den dos idioma, na idioma hebreo i na idioma griego. Testament Bieu na idioma hebreo i Testament Nobo na idioma griego. Na idioma griego e palabra Administradó ta oikonomo, i e palabra ei ta nifiká un persona ku ta administrá algo di otro persona òf di un doño. Amén. Esei ta un administradó, un persona ku ta administrá algo di otro persona. Mi ruman i mi amigo, algo ku nos mester komprondé awe mainta Ta ku abo i ami nos ta administradó. I por ta hopi biaha un persona ta bisa, Ami ta doño. Pero si nos ta bai den Beibel i nos ta wak e realidat di bida, e doño di tur kos ta Dios. E Salmo 24 bers uno e ta bisa asina ku Señor ta doño di tur kos. Ban lesa hunto ku mi, please. Tera ta di Señor, tera ta di Señor. Pero kiko mas? I tur loke ku e ta kontené, mundu i kiko mas? I esnan ku ta biba den dje. Esei kier men tera i tur kos ku tin ariba tera ta di Dios. Pero esei so no, e ta doño di henter universo. I ora Dios ta bisa esei, Dios ta bisa, Ami ta doño di tur kos. I mi ruman i mi amigo, si nos ta pensa un tiki, asina ta, asina ta. E doño di shelu ta Dios. E doño di tur kos ta esun ku a krea e e kos ei, bèrdat? I esun ku a krea shelu, tera, lamá, e nos kurpa mes i tur kos ku nos tin, ta Dios. Amén. I esun ku ta determiná tur kos den nos bida ta Dios. Abo i ami, mi ruman i mi amigo, nos no ta doño di e kosnan di bida aki, no, nos ta administradó di dje, pero e doño di dje ta Dios. Amén. I nos mester wak nos bida i kada kos ku nos tin man'é Dios su doño. Amén. Amén. Boso por bisa amén. Mi ruman i mi amigo, djahuegs m'a kuminsá ku un tópiko i mi kier sigui kuné awe mainta. E título di dje ta E Kristian i su responsabilidat finansiero. Amén. E Kristian i su responsabilidat finansiero. Amén. Mi ruman i mi amigo, kada un di nos ta responsabel di administrá bon tur kos ku Dios a poni den nos man. Boso ta akinan ku mi, bèrdat? Kada un di nos ta responsabel di administrá kada kos ku Dios a poni den nos man. Bisa mi algun, dos o tres kosnan ku Dios a poni den bo man i bo mester administra bon i un dia nos lo bai duna kuenta na Dios. Bisa mi dos of tres kosnan ku bo ta pensa ku nos mester administra. Ruman Antoine. Ok, nos famia. Amén. Dios a duna nos un famia i abo i ami nos mester administra nos famia bon. I abo i ami nos mester duna kuenta na Dios di nos administrashon ariba dje. Amén. Algun ruman por bisa mi otro situashon? Ablief. Nos bida mes. Abo i ami nos ta responsabel di nos bida mes. Amén. I e tópiko ku mi a kuminsá djahuegs i ku mi lo bai sigui awe ta esei. Abo ta responsabel di bo finansa, di bo ekonomia, di bo bida finansiero. Esei ta un responsabilidat di nos. Kada persona ta responsabel di dje. Algun otro ruman por bisa mi otro área unda nos mester administrá? Nos ekonomia. Bisa mi algo mas. Tempu. E tempu abo i ami nos mester poni kuidao kuné. Amen. Pasobra bo por spar plaka, pero no tempu. Amen. I esei ta algo hopi importante. Mi ruman i mi amigo, tende bon. Nos a kuminsá djahuegs i mi lo bai pasa den e promé tres puntonan ku nos a papia djahuegs un tiki lihé, pero mi kier korda un tiki ariba dje pasobra tin persona ku no tabata ku nos e dia ei. Mi ruman i mi amigo, un salario, tende bon, un empleo ku bo tin, bo trabou por duna bo un salario. Tende bon e frase aki. Bo trabou por duna bo un salario, pero tende bon mi ruman, pero ora nos ta traha den nos bida mes, e por duna nos un futuro. Boso ta komprondé esei? Bo trabou por duna bo un salario i kuné bo ta kumpra i bo ta disfrutá algun kos. Pero si nos ta traha den nos bida mes, nos por tin un bon futuro. Dor di esei ta hopi importante ku un persona ku kier bira un bon administradó den su bida, e mester traha promé den su bida mes. Den su mente. Tur persona ku no ta un bon administradó, e problema no ta di mundu, e problema no ta situashon di mundu, por ta e ta influí, sí, pero e e promé persona ku mester rekonosé ku mester drechá kosnan den dje ta e persona mes. Amén. Si e kosnan no ta bai bon, nos no por bisa mundu, sosiedat, otro hende, un hende a bini i el a kita mi trabou, el, no, no, si un hende ta tuma bo trabou, algu a sosodé, algu a sosodé. Por ta bo no a traha manera bo mester, por ta bo no yega na tempu, por ta bo no ta kumpli, por ta otro persona tin un mihó aktitut. Esei kier men nos mester traha promé den nos bida mes. Amén. Gloria na Dios, gloria na Dios. Nos a bin ku diferente prinsipio, prinsipio di Beibel, amén. I e promé prinsipio ku m'a bisa djahuegs tabata e prinsipio di renunsia. Mi ruman i mi amigo, nos mester tin òf nos mester renunsiá den nos bida na diferente kosnan, amén. Boso por bisa amén? Mi ruman, nos mester desaroyá, per, sorry, nos mester renunsiá den nos bida na diferente kosnan. Tin kosnan den nos bida ku abo i ami nos mester nenga nos mes na diferente kosnan si nos kier administrá un bida bon, nos rekursonan bon, nos mester nenga na diferente kosnan. M'a bisa tambe. Den kada desishon ku nos ta tuma, kada desishon ku abo i ami nos ta tuma, mi ruman i mi amigo, tin un kosto di oportunidat. Por ta, tende bon, ora un persona, ora un persona, mi ruman i mi amigo, e ta laga un kos na un banda, E kier bai di vakansi, por ta e kier bai di keiro, por ta e kier bai di shopping, sí, i e kier hasié, pero tin biaha abo i ami nos mester renunsiá na esei. Tin biaha nos mester nenga nos mes na un deseo si nos kier logra un meta. I asina mes nos mester wak un situashon ora nos ta renunsiá. Normalmente hende ta bisa, No, mi ta renunsiá na algu. Sí, pero bo ta renunsiá pa tuma algu mihó, pa tin un mihó futuro, pa por logra un mihó mañan, pa por logra un mihó estabilidat di bida. Amén. Amén. Jesus mes a siña nos over di dje. Jesus a bisa, Si bo kier cana tras mi, bo mester nenga bo mes. Si bo kier bin cerca mi, bo tin cosnan cu bo mester nenga bo mes. Esei kier men ku Hesus a bisa, Ami ta e mihó kaminda, ami ta e bèrdat, e bida, bos, si boso ta kana tras mi, boso tin bendishon. Pero esun ku kier kana tras mi i esun ku kier sigui mi, e mester nenga su mes. Amèn. Amèn. Esei kier men, mi ruman, si un hende kier bai shelu ku Kristu Hesus, e mester nenga su mes na diferente kosnan di bida. I si no ta asina no por bai te na shelu ku Cristo. Amen. Amen. Mi ruman i mi amigo, den administrashon, ku ta e topiko ku nos ta siñando awe mainta, abo i ami nos mester nenga na diferente kosnan. Nos mester pone kuidao ku nos bida, nos futuro. Mi ruman, ta determiná, nos ta determiná nos futuro, nos mañan, den e kosnan ku nos ta disidí, den nos desishonnan ta dependé nos futuro. Amén. I si nos no ta tuma desishonnan sabí, ku prudensia, ku kuidao, nos mañan ta bira komprometí. Amén. I m'a bisa djahues, tin hende ku ta nan ta bai universidat i nan ta studia yuda mi administrashon, kiko mas? Ekonomi, amén. Por ta nan ta studia finansa, pero den su bida mes nan no ta bon administradó. Por ta bo sa, bo tin conocimentu di administracion, pero den e vida practico bo no ta haciel e mane e mester. Anto tin biaha bo ta bisa, bo por pensa, dicon tin hende cu nan ta bay universidad y e ta un administrador, pero den su vida mes no ta un bon administrador. Su economia no ta bay bon, su finansanan no ta bay bon. Pasobra, mi ruman, nos mester traha prome den nos bida mes. Y esaki ta mas cu conocimento, esaki ta un responsabilidad personal cu cada un di nos tin con cu nos administracion y cu nos economia. Amen. Ma bin tambe ku un di dos prinsipio, i e ta, Beibel ta yam'ele kontentamentu. Kiko ta nifiká esei, mi ruman? E ta nifiká ku abo i ami nos mester sinti kontento ku e kosnan ku nos tin. Tin hende ku den su bida nan ta drenta den diferente deuda. Nan ta fia placa fo'i di banco, nan ta fia placa na otro hende. Y mi ruman y mi amigo, pero bo ta puntra pakico bo ta fia e placa ei? Y nan ta bisa mi, pasobra mi tin, mi tin un paña pero mi kier cumpra un paña mijo. Pakico bo ta haci, bo ta fia e placa ei? Pasobra mi kier bai di vakansi, pasobra mi kier mehora algo personal di mi vida. Pero mi ruman i mi amigo, Beibel ta bisa nos, bai ku kuidao. Pasobra, tende bon mi ruman, nos mester bira hende ku ta kontento ku e kosnan ku nos tin. Pero m'a bisa tambe ku nos mester keda kontento ku e kosnan ku nos tin, pero no konforme. Boso ta comprende esey? Abo y ami mester keda contento si si bo tin algo y bo bo a drumi ayer anochi den un cama y bo a drumi bon ey bo mester bisa Señor danki danki pasobra mi tin un cama pero si mañan bo por cumpra un cama miho mi ruman y mi amigo esey ta algo cu bo por logra nos no mester keda conforme pero si contento cu e cosnan cu nos tin pasobra Beibel ta bisa nos ku nos mester sinti goso i alegria i bisa danki Dios pa tur su bendishon ku nos. Amén. Amén. Boso por bisa amén? Mi ruman i mi amigo, e buki di Eklesiastés, na papiamento Predikadó, e buki di e Predikadó kapítulo tres bers diesdos i diestres. E ta bisa asina, Boso por lesa? Mi a ripará ku pa hende no tin nada mihó ku biba kiko? Kontentu. I hasi bon tanten bo ta na vida. Amén. Pero kada persona mester bira un persona contento. Mi ruman, si un persona no ta disfrutá e bendishon ku e tin, si un persona no ta disfrutá e kosnan ku Dios a dun'ele, e no por gosa di e bida, e no por sinti pas i alegria. I esei ta algu ku abo i ami mester komprondé. Dios a bisa, Bira kontento ku e kosnan ku bo tin, pero no konforme. E ta otro kos. Amén. E ta otro kos, mi ruman. Nos mester ta kontento, pero nos mester dia pa dia krese mas. Bai mas ariba den nos bida, den nos proyekto, den nos meta, den e propósito ku Dios tin pa kada un di nos. Verges tres e ta bisa, Pasobra, sigui please. Pasobra ku nos ta kome i bebe i ta kontemplá e benefisionan di nos trabou, ta pasobra Dios a kiko? Mi ruman i mi amigo, si nos por disfrutá bida, si nos por disfrutá e kosnan ku tin ku nos tin den nos bida, ta dor di Dios, su bondat i su grasia. Amén. Esei ta e di dos prinsipio ku m'a bisa i ku nos a papia di dje tokante di e prinsipionan pa nos por tin un bon administrashon. Amén. I e prinsipionan aki, mi ruman, ta pa kada un di nos kumpli kuné. Amén. E promé ta, kual ta e promé prinsipio, mi ruman? Yuda mi renunsiá. Abo i ami nos mester renunsiá. No lubidá, tin kosnan, si bo kier logra kosnan mihó, bo mester renunsiá na algun kos den bo bida. Di dos, e di dos prinsipio ta, nos mester ta kontentu. Amén. Di tres, di tres, Ok, tin algun ku a tabata djawe skinana? Boso sa esei kaba. Paciencia, pasenchi. Amen. Nos mester tinele. I esei ta hopi importante, mi ruman. Tende bon, tin un frase ku ta bisa, E kosnan mihó di e bida ta tarda su tempu. Si bo kier bira dokter, Cuanto mester bay universidad pa bira dokter? Seis aña? Shete aña? Oh, six year. Ok, si kier bira dokter mester bay universidad seis aña. Mi ruman y mi amigo, Tur persona ta bisa dushi e bida di dokter. Bon oficina, sorry, bon oficina, e tin e pashent ta bai serka dokter. Pero tende bon, pa yega dokter mester tin bon promedio den bo skol, bon promedio den colegio. Despues di dje un bon promedio den universidad y responsabilidad cu bo mes. Y bo mester nenga bo mes por ta otro hende ta bisa, Awe mi ta bay di keiro. E dokter ta bisa, Mi mester bay na skol. Mi mester keda den cas y mi mester lesa buki y diferente cosnan. Bo sa esey? Mi ruman y mi amigo nos mester compronde esaki. Y tur persona cu kier logra algo mester tin pasenchi den su bida. Amen. Mester bira un persona cu ta tuma tempo pa logra e cosnan cu e kier. E tempo cu nos ta bibando, hende ta bisa bo, mi tin e formula. E solushon pa bo por bira un persona rico den un luna, pa bo por bira un dokter den un luna, pa bo por bira un constructor den un luna, pa bo por papia un idioma den un siman. Hende ta bisa, den un siman bo ta papia un idioma, bo ta 70% cu bo ta siña di dje. Nan ta bisa esey, pero nunca mi ruman Bo por yega na un nivel mane nos mester den algun profesion, den algun logro den nos bida, asina lihé tur kos tin un proseso. Amén. I esei ta e di tres prinsipio ku nos mester komprondé den nos bida. Amén. Komprondé esaki. Un persona ku no sa spera, e ta kaba pagando e preis di su prisa. Mi por ripití esei pa bos? Un persona ku no sa spera, e ta kaba pagando e preis di su prisa. Esei kier men nos mester bai ku sabiduria. Nos mester bai poko poko. Nos mester, manera nos a bisa, no keda konformá, pero tampoko keda den stòf. Bo mester kana pa kumpli bo proyekto, bo propósito. Amén. Mi ruman, di kuater prinsipio, i esaki mi kier sigui ku e tópiko, nos a yega te na e punto aki djahueves. Awe mi kier bin ku e di kuater prinsipio. Tur persona ku ta responsabel ku su bida administrativo i finansiero i kier logra su meta mañan i kier kumpli ku su futuro mañan i kier laga un legado na su famia, na su yuna i kier tin un bida mihó, e mester warda tur e prinsipionan aki. E promé tabata mester kiko? Renunsiá, nenga su mes na diferente kosnan. Di dos, un persona ku ta kontento ku e bendishon di Dios. Di tres, pasenshi. Amén. Di kuater, e mester siña spar. Amén. E mester spar dinero, placa. E mester siña y no ta fácil, pero e ta algo cu cada un di nos mester siña si nos kier logra nos propósito. Amén. Y esaki ta hopi importante pa muchanan cu ta akinan. Normalmente nan ta tur e placa cu nan ta haña, nan ta bay y nan kier bay un lugar, otro lugar, vakansi, keiro, shopping, diferente cosnan, pero no lubida, mester spaar. Amen. Boso por bisa amen. No tin ataho pa suces grandi. Un persona cu kier yega, logra un meta grandi, ey, tende bon, e no por, e no tin ataho. E mester Poco poco logra su proyecto. Amén. Mi ruman y mi amigo, nos mester spaar, nos mester cuida e bendicion cu ta duna nos, cu Dios ta duna nos. Y tende bon mi ruman, tende bon. Tin diferente leynan di administracion cu ta bisa asina, di bo salario bo mester poni, tin hende cu ta bisa 10% pa Dios y pa duna, 10% di bo salario pa spaar. Poni poni den un saco apart y e otro 80% di bo salario usa mane bo mester den bo bida, den bo cas, den bo proyecto, den bo vakansi. Pero mi ruman y mi amigo, tin persona cu nan ta tuma 100% di su salario y nan ta Hasi man'é e kier, pero e ta lubidá ku dilanti di Dios nos tin un responsabilidat, pero tambe nos mester spar plaka. Amén. I kada persona i hende ta bisa, No, pero mi salario no ta yega. Si, si bo ta, si bo tin, mi ruman, si bo tin mil florin de salario, Bo por bisa, por ta esun ku ta gana 10,000 florin, e por spar 1000 florin ku ta 10% di dje. Pero si bo ta gana 1000, por ta 100 florin. Bo mester hala na un banda. Amén. Poni den un sako apart. Pero algun hende a bisa, el a bai un tiki mas abou i el a bisa, mínimo bo mester spar 5% di bo salario. Pero e ta algo ku kada persona mester hasié. Amén. 5%. Esei kier men si bo ta gana 1000 florin, poni den un sako 50 florin. I bo mester bisa, Esaki mi no por konta ku esei, pasobra ku e e plaka aki mi lo bai konstruí mi futuro. Amen. Boso ta akinan ku mi? Mi ruman i mi amigo, esaki ta importante. Benjamin Franklin, el a bisa, Un cent ku mi a spar ta un cent ku m'a gana. Esei kier men, el a bisa, si mi ta spar algo di plaka, e ta algo mas ku m'a gana den mi presupuesto i den mi salario. I esun ku a bis'el e tabata Benjamin Franklin. Amen. Mi ruman i mi amigo, di nos ahorro ahora. Di e plaka ku bo ta spar ahora ta dependé nos mañan. Boso ta akinan ku mi? Boso ta akinan ku mi? I Beibel, mi ruman, Beibel m'avisa djakueks, e no ta un buki di ekonomia, no ta un buki di finansas, pero bo sa unda nos ta haña e mihó prinsipionan di administrashon i di finansa? Den Beibel. I ban lesa hunto ku mi kiko Beibel ta bisa den buki di Proverbionan kapítulo seis, bers seis te ku ocho. Amén. Ban lesa kiko Beibel ta bisa. E ta bisa asina, Floho ku bo ta, bai serka kiko? E fluminga. Wak kon e ta hasi i siña kiko? Bo les. Bo sa, mi ruman, Beibel ta bisa, un persona floho mester pone Cuidao ariba un fluminga. Amen. Dicon? Pasobra e ta siña nos. Kico e ta haci? Kico e ta haci? E ta traha prome cu agua ta yobe, e ta prepara tur cos. E ta prepará tur kos promé ku tempu difísil a yega, e tin tur kos kla. I Beibel ta bisa nos pone kuidao den dje, pasobra no ta un animal sabí, e no ta bai eskol, e no ta bai universidat, e no tin siñansa di iglesia over di dje, e no tin un tata un mama ku ta siña. Pero pone kuidao pasobra e ta duna un les. Amén. Bers shete kiko ta bisa? Vers shete, No tin lider, no tin kiko, no tin shon, no tin hefe, kiko mas? No tin maestro. Ey, mi ruman, nos mester pone cuidao cu esaki pasobra e ta un bestia asina chikito. No tin un maestro, no tin un lider, no tin un jefe, no tin un shon, no tin. Pero ban wak kiko e ta hasi, vers ocho. Tok kiko? E no ta laga tempu di kosecha pasa. E no ta laga e tempu di kosecha pasa. Esei kier men, e no ta keda drumi, tanten e mester traha, no, e ta bisa, awe no ta dia di drumi, awe no ta dia di di komi tur kos, no, pasobra tin dianan difisil ku lo bai yega. Amen, boso ta akinan ku mi? Mi no ta sinti amen awe mainta. Amen. Ban lesa hunto ku mi. Tok, e no ta laga tempu di kosecha pasa. Ta for di kiko? Den zomer. E ta buska i warda su provishon. Tende bo, mi ruman, kiko e ta hasi den ki tempu? Den zomer. Den zomer e ta traha asina duru. Pakiko? Pa guarda, pa prepara pa mañan. Amen. Pa kuida e kuminda e dia di kiko? E dia ku e mester di provishon pasobra e no por sali traha mas. Dikon? Awa ta yobe. E no por sali. Si ta sali ta muri. Anto e ta provishoná tur kos. Mi ruman i mi amigo, kada un di nos tin den nos bida tempu di zomer. Amen. Bisa mi kual ta nos tempu di zomer. Ablif? Tur dia. Pero tende bon, hende ku ta yon mester pone kuidou ku esaki. Pasobra nos forsa no ta meskos ora nos tin dies, diesinko, binti, bintisinko, treinta, treintisinko aña te ora no mane of de o nos no por bisa ku nos forsa ta mesun kos den e tempu ei ora un hende tin sesenta, setenta, ochenta aña. E forsa no ta meskos. I mi ruman i mi amigo, E fruminga ta laga nos komprondé e realidat di bida. I Beibel ta bisa, Pone kuidao. Pone kuidao pasobra dianan difísil lo bai yega. Tempu unda nos mester tin provishon lo bai yega. I mi ruman i mi amigo esaki ta importante. Amen. Un homber a bisa, Spaar no ta solamente finansa, tambe ta sabiduria. Un persona ku ta prepará pa mañan, pa e situashon difísil ku lo bai bini, e no solo ta spaar plaka, no, e tambe ta sabí. Amén. E ta algo di sabiduria. Gloria na Dios, gloria na Dios. Mi ruman, Beibel no ta glorifiká e e akumulashon egoista, ma sí e ta kondená e negligensia. Esei kier men nos mester pone kuidao tambe, mi ruman. Nos mester spar, sí. I Beibel no ta glorifiká esnan ku ta spar, spar, spar i tur dia, tur tempu i pensa solo den su bida mes. No, Beibel tambe ta bisa, Boso mester yuda otro hende. Boso mester kompartí ku otro hende. Pero mi mi ruman i mi amigo, Beibel ta papia basta duru ku hende ku ta negligente. Ku hende ku no ta pone kuidao ku e tempu, ku hende ku no ta spar, ku hende ku no ta pone kuidao ariba fruminga. E ta e ta pone kuidao, e fruminga ta prepara tur kos prome ku e tempu difisil ta yega. Mi ruman i mi amigo, nos mester pone kuidao ku nos administrashon. Amen. Boso por bisa amen? Ora nos ta administrá, mi ruman, esaki ta algu di kuidau. Pasobra bo ta subi den bo auto i bo ta bai playa i tur tienda unda bo ta pasa nan ta bisa bo, Kumpra awe i spar. Bèrdat? Gasta awe i spar plaka mañan. Pero si mi ta puntra na ruman ku ta traha na banko esei no ta normal. Bo no por bo no por bisa ku bo ta kumpra i bo ta spar. E ta algo di negoshi i tin hende ku ta bisa, oh, esaki ta importante. Mi ta kumpra awe i pero mi ta spar mañan. Pero mi ruman i mi amigo pone kuidao pasobra hende di Comercio di negoshinan tin un vision diferente. E dos termino ei no ta cana un cerca di otro. Bo no por bisa cu bo ta gasta y bo ta spar. E termino ei, cada un di nan tin un un nificado diferente, cada un ta nifica un cos diferente. Si bo ta gasta, ta gasta y si bo ta spar, bo ta spar. Amen. Tin hende cu ta pone su cent, su florin, su dolar den su saco y nan ta bay. I den kada tienda nan ta bisa, Awe tin promocion, awe tin promocion. I mi ruman i mi amigo, e unico cos ta cu nan siman pasa nan a subi preis i awe nan ta poni preis normal i nan ta bisa, Awe nos tin promocion. I tin hende cu ta bay di viaha i ta cumpra di mas. Amen. Boso por bisa, Amen. Mi ruman i mi amigo, Mi no sa cuanto tempo mi ta tarda den e punto aki, pero ta hopi importante e topico di spaar. Y no ta, bo no mester bisa, nos no por bisa, ey, pa mi logra un gran cantidad di, di dinero, di placa, eh, mi mester spaar asina hopi placa. No, poco, poco bo lo bay logra. Poco, poco bo lo bay logra. Amen. Mi ruman, pero nos mester casi un diferencia. Y esaki ta hopi importante. Abo y ami nos mester casi un diferencia. Kico ta necesidad y kico ta deseo. Pasobra den e cabes di hopi hende nan ta bruha. Nan ta pensa cu necesidad y deseo ta mescos. Pió ainda, tin hende cu deseo ta prome cu necesidad. Amen. M'a manda un tabla djacuex si nan por yuda mi cu esey. Mi ruman y mi amigo, kico ta necesidad? Keda hunto cu mi, please. Kico ta necesidad? Necesidad ta tur cos cu nos mester realmente di dje pa nos por sobrevivi. Esey ta un articulo di necesidad. E ta, Mi ruman, keda akinan cu mi, den un momento nos ta mustra. Tende bon. Necesidad, mi ruman, boso ta akinan cu mi? Necesidad ta tur cos cu abo y ami nos mester di dje pa nos por sobrevivi. Amén. Pa nos por tin un bida normal. Boso por bisa mi dos o tres kosnan ku ta nesesidat den nos bida? Kuminda, agua, laira. Pero kosnan ku bo mester plaka, mester di dje. Amén. Kiko ta nesesidat? Un dak unda nos mester biba, unda nos por biba. Kiko mas? Paña, kiko mas? Salud. Mi ruman y mi amigo, esey ta necesidad. Amén. Y nos mester poni den nos presupuesto. Si nos kier spaar y nos kier logra algo den nos vida, nos mester poni den nos presupuesto. Tende bon, tende bon, kiko ta necesidad y kiko ta deseo. Pasobra deseo ta tur cos cu nos no tin necesidad di dje. E ta un deseo. Amén. Mi ruman y mi amigo, bisa mi un deseo. Ablief. Ok, si bo ta come afó di cas, e ta un deseo. Bo por, bo por come den bo cas. Pero si bo kier bisa, no, mi ta, mi ta bai, eh, mi kier come afó, mi, mi tur dia mi kier bai Quinana, mañana otro lugar, otro lugar. Esey ta deseo, pero bo por come den bo cas. Amén. Esey kier men, mi ruman, deseo ta tur cos cu no ta necesidad den nos bida. Y nos, y si nos kier si nos ta haci e diferencia, nos por spaar placa y nos por yega un tiki mas leu. Amén. Mi ruman, mi no ta bisa cu bo no, bo no mester cubri bo deseo, sí, bo por cubri bo deseo, pero despues cu bo ta cubri bo necesidad. Promé ku bo deseo ta bo nesesidat i e ta algo normal ku nos mester komprondé. Amén. Bo ta kere ku Fluminga no kier drumi den zomer tambe? Por ta e kier drumi, pero si e ta hasi esei, si e ta satisfasé su deseo den tempu ku awa ta yobe, e no tin kuminda. Esei kier men nos mester siña, mi ruman, i komprondé kiko Dios ta siña nos i kiko Beibel ta bisa. Pero tambe, mi ruman, tambe tin otro parti ku nos mester. Un ta nesesidat. Dos ta nesesidat. Sorry, deseo. Pero den deseo tin deseo ku ta kosta mas ku otro. Esei kier men por ta, mi tin, mi tin un deseo di, di un holochi, berdad? Mi tin deseo di, por ta, e ta un necesidad. Pero awe normalmente cada persona tin su telefon y den su telefon tin e por wak ki ora nos tin, berdad? Pero bo tin e deseo di cumpra un holochi, bo ta bisa, no, mi kier un, un e ta gusta mi. Ami, ami ta gusta holochi. Pero un persona por bisa, no, pero mi kier uno cu ta costa mas ainda. Oh, esey nos ta yam'el un deseo costoso. Esey kier men tin necesidad, tin deseo, pero tin deseo cu ta Costa mas, tin deseo cu ta costa mas. Y nos mester poni cuidao. Nos tin, cada persona tin un pocket, verdad? Tin su wallet, mijo. Cada persona tin su wallet, verdad? Pero un wallet di 20, 20 florin ta carga mesun placa cu un wallet di 1000 florin. Berdad cu si? Si bo ta poni den dje mil dolar, esun cu ta costa 20 dolar e ta carga mesun placa den dje cu esun cu ta costa mil dolar. Esey kier men esun di mil dolar ta un deseo kico? Costoso. Y si nos kier logra yega te na unda nos tin e meta. Si bo kier tin un maña miho, mi ruman, esaki ta hopi importante, bo ta, bo por puntra o den bo cabes bo por pensa, Pastor, dicon bo ta papia awe di economia? Pasobra si un cristian ta administra bon y e ta mustra e bendicion di Dios, hende kier bira cristian. Boso ta comprende? Hende, hende ta bisa, ey, mi kier bira cristian. Ora bo a cuminsa mane cristian, bo bida ta miho, bo ta sinti paz, bo ta alegre, bo ta gozo, pero mawa cu bo ta prospera den tur cos. Mi ruman y mi amigo, Dios ta doño di tur cos y Dios kiere bendicion pa cada un di su yunan. Esey ta algo cu nos mester compronde. Dios kiere bendicion pa cada un di nos. Y hopi biaha nos ta bisa Dios, no, no ta Dios, ta anos. Hopi biaha nos ta bisa e doño di compañia, no, no ta doño di compañia. Ami mester bira un persona cu ad, mester administra bon. Y si mi ta haciele, mi por crece. Boso por bisa amen. Kico ta nifica spaar? Kico ta nifica esey? E ta nifica pensa riba mañan. Boso ta comprende esey? Muchanan, rumannan, homber cu ta akinan. Spaar ta nifica pensa den e dia di mañan. Spaar ta nifica administra cu prevision. Pero tambe spaar ta honra e recursonan cu Dios ta duna nos. Esei kier men ora nos ta spar, ora nos ta administrá bon e plaka i tur e bendishon ku nos tin. Mi ruman, nos ta pensa den e mañan, nos ta kuida e previshon pa mañan, pero tambe nos ta honra Dios ku e rekursonan ku El a duna nos. Boso por bisa amén? Mi ruman i mi amigu, mi kier mustra algu kinana ku abo i ami nos mester poni den práktika i ku esaki mi lo bai finalisá. Tur persona ku kier administrá bon i ku kier spar plaka, e mester hasi un diferensia i esaki ta hopi importante pa tata i mama siña na su muchanan. Nos tin dos kuadro kinana, si? Esun promé. Ban ban kiko nos tin kinana? Ban lesa ku mi please. Sigui, kuminda, paña, sapato, kiko? Bistèk, helado, ice cream, yuda mi, bakansi, televishon, kiko? Radio, computer, kofi, kiko mas? Edukashon, kiko? Kas, Vivienda, kiko mas? Transporte, kiko mas? Auto, machin pa corta papa, poteiro, danki. Kiko? Candy, mangel, ok, danki. Kiko mas? Colonia, perfume, video, kiko mas? Soda, refresco, kiko mas? Fiesta di cumpleaños, cuminda na unda? Restaurant, vakansi, kiko mas? Tools, telefon, kiko mas? Toys, kiko mas? Paña, kiko mas? Cosnan pa haci limpi den cas, kiko mas? Regalo, kiko mas? Ok, nos tin den e lista ei, mi ruman, normalmente tur e kosnan ku nos ta usa den nos bida, bèrdat? Pero mi kier invitá bo pa tuma e lista aki i poni, tende bon, un end unda bo ta bo ta di bo ta bisa nesesidat kiko? Básiko. E kos di nesesidat mi lo bai poni un en. Amén. Nos mester poni un en den dje. Amén. Nesesidat, promé letter di nesesidat ta en. Tur artíkulo ku ta di nesesidat poni en. Tende bon, tur artíkulo ku ta deseo kostoso poni D i C, di en si. Amen. Poni D i C. I esun ku ta deseo normal poni D so. Amen. Amen. Boso ta akinan ku mi? Ok. Ban hasi ehersisio aki. E parti abao, please. Subi. Ok, ruman. Ban wak kon nos mester hasi e ehersisio aki ta hopi importante pa abo i pa ami pa siña nos yunan, pa siña hende yòn kon nan por hasi su invershon, unda nan por spar plaka. Mi ruman i mi amigo, kuminda kiko nos mester pone dilanti di dje? Kiko? Dikon? E ta un nesesidat. Boso por lesa huntu ku mi? Pantalon, paña, kalshon. Kiko nos mester poni? En nesesidat. Sapato. Kiko nos mester poni? En, dikon? Nesesidat. Pero den esaki, bistek, kiko bo mester poni? Deseo costoso. Y un persona por bisa mi, dikon? Dikon ta deseo costoso? Por, mi ruman y mi, y mi amigo, pasobra e ta, nos por cumpra carni tambe, pero esaki ta, su prijs ta mas halto. Esei kier mene, esaki ta un necesidad sí, y tambe un deseo, pero e ta un deseo costoso. Y mi no, sorry, mi no kier bisa cu bo no ta, no, sí, no tin problema, pero esun cu ta cuminsa, cu kier logra un meta, cu kier logra spaar dinero pa tin un mañan miho, e mester poni cuidao cune, amen. Ice cream, kico ta? Kico nos mester poni den dje? Yuda mi. De di deseo, pasobra e no ta necesidad. Television, kico ta? E ta deseo. E no ta un necesidad. Nos, nos a siña of nos a converti esey den un necesidad, pero e no ta un necesidad. Tin hende cu no tin television den su cas y su vida ta normal. Ey, mi ruman, Personanan ku no tin televishon den kas tin mas tempu pa papia ku su famia. Nan ta kompartí mas tempu ku su yunan. Nan por siña mas siña kosnan mas importante pa su yunan. Mi ruman, otro deseo kostoso kual? Computer, kiko ta computer? Deseo i deseo kiko? Kofi kiko ta? Deseo. Edukashon kiko ta? Nesesidat. Kas kiko ta? Bibienda ta kiko? Nesesidat. Mi ruman, nos mester pensa kinan ku kuidao. Pasobra tin hende ku nan ta un tiki mas sabí ku nos i tin hende ku nan ta bisa. Den mundo di negoshi, hende ku tin un vision diferente, hopi di nan, nan no ta prefera tin kas, nan ta prefera paga huur, pero e plaka ku nan tin di su kas, nan ta hasi inversion ku e plaka ei. Pero esei no ta algo pa tur hende. No tur hende sa di inversion, no tur hende sa di multiplica e e placa den otro cos. Esey ta algo cu nos ta pone kinan cas ta de. Mi ruman, ok, na Aruba auto ta un necesidad, pero tin paisnan unda bo tin hopi transporte, unda ora bo tin un auto no ta un necesidad, e ta un deseo costoso, pasobra bo tin tren, bo tin hopi medio di transporte. Ban sigui cu mi, please. Costoso por ta, nos a converti den un necesidad, pero ta un deseo costoso. Nos tata, nos welonan, no, no, den e tempo, mi ruman, no lubida, nos ta papiando di hende cu kier. tin un mañan mihó. Nos no ta bisando ku esun ku tin e e kapasidat di kumpra outo, kas, fiesta, bai di vakansi, di keiro. No, danki Dios. Si bo a spar den e tempu di zomer, no wori ku esei. Pero pa nos muchanan ku ta siña, nan mester komprondé esaki bon. Mi ruman, ban sigui, please. Restaurant, kiko ta? Turismo. Tools. Mi ruman, hombernan ku ta akinan, tin hende ku mester un yuda mi. Un, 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 ok, un machin pa hasi algu, pero nan ta kumpra tres. Su, su kas ta yen di diferente tools, herramientanan, pero e no ta us'el, e ta usa un of dos. Ey, nos mester pone cuidao cu esaki. Sigui, telefon, kico ta? Dicon? Mi ruman, pasobra tur ruman kinana hunto cu mi cu tin iPhone, Samsung, nos tambe ta haña e diferente telefon di doshen florin ariba mercado. E ta un deseo y un deseo costoso, pero esun cu a traha y tin un bida y a logra spar, mi ruman, mi no ta papia contra e cos ey, pero nos mester haci e diferencia aki. Amen. Amen. Kico mas? Toys, juguetes, kico? Deseo, paña, kico? Esaki, deseo costoso, regalo, kico ta? Cachó, pushi, kico ta? Deseo, y tin biaha ta deseo costoso. Mi ruman y mi amigo, administra ta algo di sabiduria. Y Dios kier pa cada un di nos bira hende sabí. Y hopi biaha mi ruman y mi amigo nos ta bisa, Dios bendiciona mi, Dios ta bisa, hopi tempo caba m'a bendiciona bo caba. Pero m'a duna bo cent, m'a duna bo un bon trabao, m'a duna bo hopi bendicion, pero bo no ta compronde. Mi ruman, nos mester pone cuidao pasobra otro siman cu Dios su poder mi lo bay sigui dunando un explicacion, pero mi ruman, tin hende, tende bon, cacho ta kico? E ta un deseo, pero Bijbel tin un ordo prome cu un deseo, kico ta den Bijbel? Bijbel ta bisa, si bo no ta estima otro hende mane bo mes. Bo no ta digno di bai shelu, Dios no ta estima bo, berdad? Y mi ruman y mi amigo, tin biaha nos ta estima mas un cachó cu otro persona. Y hopi biaha, mi no, nos mester estima nos bestianan, si, nos cachó, nos push, si, pero poni cuidao. Pasobra tin hende cu su inversion den e, den su cachó ta hopi halto, pero nan no por duna un cent na un persona cu tin hamber. I Dios ta wak esei. Administrá un kristian, ora un kristian ta un administradó, e mester pone kuidou ku tur kos. E tene bo kachó, e ta bon, pero tambe pensa ku tin otro sorto di nesesidatnan i tambe tin hende ku pasa nesesidat. I Dios ta bisa, boso mester kompartí ku otro. Un ley den Bijbel ta duna otro pa su necesidad. Mi ruman y mi amigo ban lanta para por ta e topico awe ta un tiki mane mener di escol si pero ta hopi importante mi ruman y ta den Bijbel amen y ta algo cu nos ta hañele den Bijbel pero nos mester siña asina pa boso por comprende tin biaha nos ta mustra den Bijbel mane predicashi pero mi ruman Hopi biaha hende ta sigui meskos. Ban hasi un orashon i ban bisa Dios danki i bisa Señor yuda mi pa mi por bira un bon administradó di bo bendishonnan Señor, di bo provishon, di bo kuidou pa mi Señor. Danki Dios, danki Señor, danki Tata Santo, danki Dios Eterno. Yuda mi Señor pa mi por traha ariba mi mes Señor, pa mi por administrá ku sabiduria, pa mi por cuida Señor bo provishon. provishon, pa mi por sa e diferensia, kiko ta un nesesidat, kiko ta un deseo i kiko ta un deseo kostoso den mi bida, Señor. Yuda mi, Señor, duna mi sabiduria. Pasobra, Señor, si mi ta spar awe, mi por tin un mañan trankil, Señor. Pero si mi no ta spar awe, Señor, e futuro por ta un futuro difísil, tristo, Señor, unda mi ta sufri, Dios eterno, i mi no por bisa ta kulpa di otro hende. E no, e ta mi responsabilidat. O Dios, yuda mi, yuda kada un di mi rumannan. Den nomber di Hesus. Amén i amén. Rumannan, kuantu di boso por bisa gloria na Dios? Gloria na Dios. Dios bendishoná kada un di boso. Pasa un.